No, look, let go. You pay attention. Go over there and learn first. Look. Slow. And get it away from me. No lo toque. Doesn't move this. Doesn't move like No lo toque. I've seen enough. Suavecito, así, suavecito. Ven, Brian, para. Pero. Espérate. break already. No. No le touch todavía. ¿Cómo que se da vuelta? I don't know. I don't know either. Why do people read directions? How? Let me put it up. I'm gonna go fly. No todavía. Go, Brian, go. Como el campo que estábamos allá. Suave. Brian. Va a dañar. ¿Quién nos manda a comprar las bandas ahora? Pues de verdad, él me mandó.